sin agad am fonn Rockin' the Baby, gu math slaodach, agus a-nis thèid sinn thairis air na ceithir phrases a tha sa chiad phàirt. Chiad phrase, dìreach gu math slaodach, a' dol mar seo. So sin dìreach a' dèanamh strikes air an E. Sin dìreach E a tha sinn a' cleachdadh airson na strikes. Rud a tha mi dol, dèan cinnteach gu bheil sibh a' faicinn, I was wondering, 's dòcha gu bheil mi a' dèanamh rudeigin ceàrr, ach leis a' C uaireannan tha mi a' cumail an dà chorrag sin sìos, is gu bheil e ga dhèanamh nas fhasa nuair a tha mi a' dol. Tha sinn a' dèanamh diofar dhen a' fhuaim, agus 's urrainn dhomh dìreach trì corragan an seo a ghluasad. So, a' chiad phrase, dà thuras. So, nuair a tha thu cleachdte ri sin, tha mi a' smaoineachadh gum bi e a' dèanamh gòrraidhean a' chiad phàirt gu math nas fhasa. Dèan cinnteach gu bheil an E, gu bheil thu a' fàgail an E fada gu leòr gus am bi thu a' dèanamh strike, nach bi thu a' dol dìreach sìos dhan E. An dàrna phrase, feuchaidh sinn a-nis. Is an sìon a-mach às an àbhaist seo. So, dà rub eile. An treas phrase, an rud ris a' chiad phrase a bh' againn sa chiad phàirt. Agus am phrase mu dheireadh. Cluichidh mi sin dà thuras eile. Tha dà phàirt ann. Chiad cheithir notes. Agus an uair sin. So le chèile. So cluichidh mi a' chiad phàirt air fad dìreach aon turas. Sin agad a' chiad phàirt dhen fhonn. Tha sinn a' dol a dhèanamh a-nis an dàrna pàirt. Agus an turas seo, an àite a bhith a' dol gu E, is dèanamh strikes air an E, 's e C sharp, so sin cleachdadh airson na strikes againn. So, a' chiad note a th' againn anns an dàrna pàirt, 's e A àrd. Bidh sinn a' dèanamh cinnteach gu bheil sinn a-staigh dìreach air an nota sin. So, a' chiad phrase. So, dìreach dèan cinnteach gu bheil thu air A àrd is an uair sin sìos socair gu C sharp. Agus tha sin a' tachairt sa dàrna phrase a-rithist, tha sinn a' cluich, tòiseachadh air A àrd is a' dol gu C sharp. chiad dà phrase, an treas phrase, agus 's e pattern a th' ann a-rithist, tha sinn a' faicinn an-dràsta a-rithist anns a' phuing seo, tha an aon rud ris a' chiad phrase. Agus an uair sin an phrase mu dheireadh, an aon rud ris a' chiad phrase, is an phrase mu dheireadh anns a' chiad phàirt. So sin agad am pàirt, an dàrna pàirt air fad. Is cluichidh mi aon turas eile dìreach le sin. So, sin agad am fonn air fad, agus tha mise a' dol ga chluich aon turas eile air fad, cuimhnich dà rud gach pàirt, agus 's dòcha dìreach rud beag nas luaithe. Agus sin agad am fonn air fad. Rud beag nas luaithe, ach 's dòcha nach eil e cho luath 's as urrainn dha a bhith, ach tha mi a' smaoineachadh aig an ìre seo, bhiodh e math ga chluich cho luath ri sin. Tha mi an dòchas gun chì sinn sibh anns an ath leasan.